Ase ekaunti ya Kisii naende nigo abamenyi korwa ase ewodi ya Masige East babere bagwesokia na kogokera emeremo y'omo-MCA bw'ewodi eyio Michael Mutume anene kobwatikana nobwagachi bwe chipara ao ase chinsemo echio ase keria bateire buna nigo yabaororobeire ase ogoikerania obosombi naboigo obonchoreria. Nonya nabo nigo bamoborire Mutume koenekia buna ngochiare goikerania egati y'emeroberi ende nene chipara chitigarete ase okoenekia buna obere gagoikerania chiira chiria abete gakobariera, boigo koreta amagenderero na kobaroroberia chingaki ase chinsemo echio. Amisi Josephat noroboti orwo ase oboime. Abange b'aba MCA korwa ase ekaunti ya Kisii nigo bagendete koba bakoenekia buna chipara ase chiwodi chiabo chianyare koba chikwagachwa buna enchera eyemo y'ogokora omochando bw'obosombi oyio ogendererete koba gogokuna abange b'abamenyi korwa ase chiwodi chiabo. Ime ye ward ya Masige East nigo omo-MC bwe ward eyio Michael Motume agenderere koigora naboigo kwagacha chipara aao ase abange b'abamenyi korwa ase ensemo eyio banyare koba bakogokera omoroberio oyio bw'obwagachi bwe chipara. Gekogera amaene ase epaara eye buna ase totenine, aya namache are inse. Eye negasi enkong'u bakora bakenyarekane nonya totenine iga. Aya namache are inse eke negetare, tibakora amaya okobwaterana kwabo nomwesimigwa Jakobo, bagenderere iga, na igaa naro bono toroche aro gaki igaa nabamo narenge, buna moino aria tare goeteka, oko nogotema okonene. Mwesimigwa taiyo onya korema paara eye gesa na gesa, igo bagocha barabia chingita chingita bagenda. Iga ase epaara eye iga, tokomoiraneria omwesimigwa omotume babwaterana amo no Arati, ng'a mbuya mono, ase engencho y'okoigora epaara eye iga egekorokwa ng'a Nyabiteri Omache Road. Gati ye chipaara echianyare koba chikwagachwa ase ewodi eyio nepaara ya Nyabiteri Omache, Kiobegi Riobonyo, Ntanchi Riokari, amo nechinde chinyinge, echi'abamenyi bagokeire, na goteba nigo chianyare koba chikorobia na kogusia obosombi bwa kera rituko. Moroche epaara ekoruria mbaso otirimboka ande mpaka Nyamache maate. Sunrise egari ya Sunrise mokorwa egotira iga saa kumi na moja mambia, embura netu y'amagena ere buna ng'aki. Maiko, omorai, genderera igo igo, na eye gocha moino oche otokunerie ake igo, inche nagosapotire ase ebinto ogokora, oyo otarochi, ache tomworokie. Para buna bono anene mono buna embura egotwa, bana baito mbari gokwama nchera. Buna chichae etundu baria egari egocha neba saa kumi na moja egari eirire. Epara nindwe botuko nyamache engotira bakankebwone. Inche nkore ng'a mbuya mono, naende mbuya mono buna bono abana baito bakoenda esukuru riambe ase mbari korema ande goeta. Epara esukuru abakorusia korwa nyamache mpaka esukuru. Igo mbuya mono, naende ogenderere igo igo, ntoru noa tore magega yao, aye okogamba mpaka ogote. Nonya nabo nigo abamenyi abwo bamoborire omo-MC obo Michael Motuma anyare koba agakobeka emoramu gati ye chipara chiria chigenderere koba chikorosigwa, erinde goikerania ekerengo ki'obwagachi bwe chipara ase ensemo eyio. Omoyamusi ere, ere nateemete, omoyamusi korwa onusu buna atichete omoromo oyo orenge kiobegi, Iga anyobegete echi chia ime echi chiabo chikananta echi chinke echi, chikananta. Echi chia omoyamusi ere omoyamusi oyo rogoro, ere nateemete oyo maiko. Chirochio na nchibekire mbuya chire chirochio nchiratware amagoso nonye nchirabekwe chiere. Nchigendererete kobekwa chiere, lakini naro togosaba ng'a mbatobekere omoro buna oyo obegetwe epaara enene. Abange babo boigo nigo bagokeire omoroberio bw'okong'usa amaache korwa ase egesima, oyio orache koba okwenekia buna chisukuru chinyinge chinyare koba chikonyorera amaache ayio, erio gokora omochando bw'okoborwa kw'amaache ase chisukuru naboigo gati ye chichiro echigotoka ime y'ewodi yaye. Goikera iga, project ndoche na bono ya rero tobwate ya rero iga iga, etobwate project ya amache. Egwakwa korwa iga iga ase akorokwa ng'a Ontanji, egende esukuru ekorokwa ng'a Igoma. Twaremire bono iga tobwate abananchi igaa togendererete kobeka ekwerende ekogenda mpaka egoturumboka gochia esukuru nere etiti ya Mbase. Twaikirie ororo bono iga nabo bainokire korwa oroche amakombe buna aya iga mwarorire iga, mbono iga togendererete kobeka. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa eward ya Masige East egotoka ime econstituency ya Bobasi, ecounty ya Kisii, erieta riane Josephat Hamese.